usted baila, conoce la danza aquí, usted está invocando a todos los dioses, o porque la danza se llama Samanimona. Es para encontrar la luz, es para encontrar el despertar en nosotros, para que nos llegue un camino de verdad, cómo tenemos que enfrentar estas malas energías que vienen o estas enfermedades que vienen. Originarios 2, danzas y sonidos de la creación. Samanimonae Sicuanum. Martes 30 de marzo, 8:30 p.m. Juntos somos más que 13.